Bienvenue sur votre chaîne Radio Dwaaf. Pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et bon visionnage. Vous aimez votre pays. Vous avez l'envie de savoir ce qui se passe au pays. Vous êtes au bon endroit. Suivez les journaux de nos confrères de l'ORTC depuis les Comores sur votre chaîne radio préférée, Radio Dwaaf. On n'est là que pour vous, chers abonnés. Assalamu alaikum, watukufu wa matangazo ya ORTC, rwaswili makati kawaida, ngasumwelesheani taarifa habari ya usiku. Hawaswili ho Malabo, mdji wa ezi wa Guinée Équatoriale, le djio lahe ya huwa inu, raisi wahe jamhuri Azali Assoumani. Mahala nikao ngudjorenga funvu harumwa mkontsi utowa kawaida wa eze ntsi zahe le bara la Afrika. No mkontsi unu ngudjonyamilia dju masuala yalihusianao no wakazi wahe le bara uhusu mwano ne ze nyifudjari sha wadjau ne mbadiliho ya kisharia ya parihanao. Ho mwaswili wa raisi harumwa eshiwandza sha ndege sha Malabo, halahikiwa ne raisi mwananya wahe ntsi inu, Teodoro Obiang Nguema Mbasogo, na madhwamana wasaya wahe ntsi ya Guinée Équatoriale. Ngandeleo ne taarifa habari yaonesa uka harumwa mwaha 2021 waswili mwaha unu wa 2022, miva mindji ibasauha uhusiana ne mendeleo usoni yahe ntsi. Harumwa le siwa la Ndzuwani, mikabala mindji yakao yenshi udziro ha sababu ukosefu wa ndzia, ye sirikali yeneza mikabala iyo mapvare. Mfano wahe le jera la Mwamwa Sima, Sima Bimbini na zasaya ikao ngizo harumwa hazi ikao ngazendesiwao ne le shirika la kishine CGC. Ahmed Bousso Shakur ngurinikao melezo zaidi. Mapvare yalo ndziani nde lalawa Mwamwa Sima, Sima Bungweni na Sima Bimbini. Lishirika walo na lijukumu la zihazi zini, wakati unu wama ndziani, hubarnamajisha, huhundza na hubaya zingama, kabla ya wohuja wajavenuwe zihazi. Mandziani, wavinga magari na meto kawazi ya hwenyesa yeo mafikira pvwadzima na furaha. Pvandru wangu tsina twama hazo ruonao amba madza zingia ndziani, wandru wasitsenga mapvare, walo wasipoze zimashini, zofanya indrini. Umtsanga, pvapvo rina twama, au tsina twama amba litsofanyishiha, more yale la Mpomoni lafanyishiha, amba wandru wandro oshiviwa wamwenda. Nkaseri yahentsiwa Bwekoni, tsiono déjà pvwa bazi yahentsiwa Mdjamawe. Apvo nisi dziwa harumwa ezifikira manike makini, be ndrongo iyo, hwenda la hori fanye ndezi dua, Allah atsu ibarikishe ndrongo iyo ri inge ndziani. Mana tsiono za alama mbili zo. Wasi kamwe rivingo meto rako la ra mtsamdu taringia Sima labda takdira rakufanya lera. Na wakati unu tsushinda rumie labda 45 minutes, halo be magari yatsujua zifanye zaidi, bersa mina mashitongo sitorongelea tari zifanye hangu urana pvapvo tsena isha. Mengoni mwa wandru kasamini, labda, bon, wana dutu zao, ma labda wasurongo mana zi projet za Komori, ndi halo mana zo enda tapara ndzani zia, be wami tsina uaminifu, ntsa makini amba liparo lini litsofanyishiha, mana mashino wana wajofanya liparo lini, wasenshi nde mdjini hatru, nde tere hatru, pvapvo wasi hadisi wakati mwengine wao, mana zintrongo nyengi za pareni manta wantru wafanya hazi, nere warenge wantru wengi mdjini pvana, mana wasorumia harumwa liparo lini. Pvapvo wami tsina twama liparo lini litsofanyishiha, insha Allahu taala. Mungu nde ajuao be wasi uhadiwa nde maesha hatru. Uhadiwa Nasir Leme wa kuhadiwa. Amba ritso sasa mori mntru ikomba alawa amba tsilapva ni hwenda malavuni, umwana sindunga. Tsimwambia amba regea be tso uvingia lipwera. Na lipwera le tsijua tavano ntso lipara utani livinge nje numbelo mwana ule. Na kalija talifanyiwa iyo tsisijua hale ntso hambia iraha ntso kona embeli za awa. Harumwa lipare la hulawa Sima Mwamwa, hazi za hulimilia zirenge nguvu. Lipare lini, Pvwa mkabala ikao i arudhi ilingana sawa na lipare, zikanale zititsiha. Shirika lini wakati unu wasizunguha huzifutsua. Zihazi za ufanya mavare kazabaki tu tsi nde harumwa mkabala wa Shisiwani, ata harumwa mkabala wa Nyumakele, hususwan nde harumwa mavare ya ikomini ya Ongoju, Komonikio, Nyambwamro na Mnadzishumwe. Ipare ni handra huja harina ipvira harina ezoni ya twini pvani, yo ntrongo nzuzuri, mana sijo sababisha amba wantru wa, yaani sijo faciliter mzungulio wao wanazioni huja lekoli na mafundi, rijo mbali ni bavu lensho harina udziro swafi. Amba wehedza vua pvapvo wantru kashini fanya hazi hali ya staki. Ayo no ngonjinto afumana wami vraiment na moya wo no tambi aswafilwa. Ayo na tobenza isi kambe tulwa. Itulwa ndzia nteke mbe ifanyishima na stambi aswafi. Mana paramba wenda tashuku vua pvani. Ka paramba tishuku mwa mdjeno ka paramba seya paka de wenyewe ka mwadzia i. Pare lao dwa shindo wahene yo tino mwenyangu. Inhadu Benali, rinahanidze mavare yakao isa yafanyishidziha. Harumwa omva wahe matembezi omwaha 2021 waswili omwaha 2022, zindji zifanyishiha harumwa omkade unu, mfano wahe le boneso lahe zenyi tamaduni ne zenyi hususiya lendelee ho Dubai, kande tarehi 1 ya Oktobre waswili ye tarehi 30 ya Mars mwaha 2022. Ntsi 192 zirenge funvu harumwa le boneso linu, mongoni mwa izo nde Komori. Armia Abdou Simba ngurinikao maelezo zaidi. Omhuntsanyo ze ankili ha unda emaudu ndo mada yatsaulwa harumwa omkontsi wa dunia wendelea Dubai ye tarehi 1 ya Oktobro waswili ye tarehi 30 ya Mars. Omkontsi watsanganya ntsi 192 na makungumanyo mbali na mbali usababisha haina ntsi imiliki behewa la uwaruhusu ze hazi zahao zendelee ha undro. Emhuu wahe daula Azali Assoumani harumwa ehutuba yahahe yaitekeleza ho munasaba unu haisheleziza yauka ye Komori inu ntsi ya ulahiki owadjeni harumwa ubuwa hazi na ufanya matembezi. Haonesa wajau yaukaya watria namna ya usahilisha haina tajiri ya hutajiao yadje yabuwe hazi pvanu ntsi juu, ha utsanga harumwa eanzma yahe mhuu wahe daula ya ubasauwa entsi pvanu ne mwaha 2030. Iwadjeni wa visiter i pavillon ya Comores, ngwao 60% ye population ya Comores. Lipicha rikoonesa, mana ngomdjuwa amba eka leo ngeritsaho rifanye promotion ya matembezi, pvapvo lazimu urike harumwa matembezi yaliyo no urongoao responsable et durable. Donc, rikofanya, rikoonesa beaucoup plus harumwa économie bleue, tourisme bleu, na zabari. Ha urambushiwa ne ntsi no utajiri uliyo harumwa ematembezi, isababisha mdjimiziwa hunu Komori baina yahe tarehi 10 uwaswili tarehi 11 ya mai, omkontsi warenge wafunvu ne mhuu wahe daula na kiasi ya wataalamu wahe miva ya matembezi 150 wahe Afrika ye Ulaya, ye madhumuni ndo usahilisha ye madhwamana wahe zembawa za daula nana eza kinafsia, ye sirikali, ye makungumanyo ya kimatwaifa, omsaada walo nuwo wa ubasauwa ye ankiba harumwa ye matembezi. Ya barnamaji ya ukaya nge lazimu riredjeze l'hôtel Galawa, ye barnamaji yesa indja ndziani, ze hazi ngizo yao, ngazendeleao. Rikana projet ya ufanya wana lodge, yaani wana mahala ya uvumwa hunu Mwali, Ndzuwani na hunu Ngazidja. Zanu ngezo ngizo ndziani wajao, wana lodge wao, ngwafanyishihao. Sha mdjumwa apvo tsena ngapvo wandru ubinafsi wafanya baadhwi za l'hôtel, au kaba nutsi mpaka nde sirikali yayo she. Ndo udjuwa yauka omkontsi wa dunia wafanyishiha Dubai, utowa marunda hosoni mwa ye daula ya Komori. Harumwa muda wa mezi 6, wahe le boneso wandru 300000 ndo wazuru le behewa la Komori hasibabu yahe ze juhudi zakaya. Rangu omfanyishiho wahe le boneso etarehi 8 ya novembre, zinu zontsi zisababisha entsi ihundrana na mdai wa bronze baada wa parihana harumwa zentsi 51 zatsaulwa harumwa zentsi 192 zarenga funvu harumwa omkontsi unu. Omkontsi unu usababisha wajau wadjeni wendji wajao pvanu ntsi juu, ili huja warambushiwa no utajiri uliyo harumwa emasiwa, Ndrongoo ikao zitayarishiwa wajau, ho munasaba waho mkontsi wa nane wahe matembezi wafanyishiha pvanu ntsi juu. Harumwa omva wahe swiha kulu mdjeni ne namna ulemengu wakaremesheha ya Covid-19, ne Komori kedjatengulwa. Emadhwamana wahe ntsi kwadjasaza ze jitihadi za utsaha wandru wake harumwa wana no wade wa corona utsitsangaye pvantsi juu, ne ze mbwana zahe sirikali kazidjaziya emakuswada walo nayo ndo utsaha ye mwanantsi mkomori yaenshi harumwa swiha jadidi. Narishiliye mwandzishi jimla iho wizara yahe swiha. Ngeri élaboreo carte sanitaire ya nyumeni, ngeri élaboreo cadre organique ya nyumeni ya ministère de la Santé, ngeri élaboreo inamna irongolwa normes standards de formation sanitaire, ani namna djedje structure zazo ze muzike, harumwa wanadamu, harumwa majumba, harumwa équipement, ngena texte nyengi za razi élaboré, uhusu utianziani i code de la santé. Ntsi yatru ngena sharafa ndjema harumwa ugérer Covid na ma Covid ya gérewa. Yo wandru wadja pvanu pia wamféliciter mhuu wa idaula, wamféliciter sirikali. Namna wajina wagérer par rapport na zintsi zikao ngezina ntsida. Usiku wa djana usiku, ngena wandru shenda ruwadungao, anu wandru walio na i Covid, beka swa wade, mana harumwa ye majumba yatru ya Bambao, Bambao Mtsanga, ya Sambankuni na Fomboni, kasina mwade, la kasina ta mwade yalio ma soins intensifs, ani ya tsaho réanimation. Uhusu i vaccin Pfizer ino rema wana ino, ede vaccin remwa ha nguvu Europa. Na ikatoa aucun décès. Donc, rassurer wakazi amba vaccin zatsahulwa na intsi Sinopharm, wandru pia ngwadjuwa amba Sinopharm i classé parmi les meilleurs vaccins. Sha amba i vaccin Pfizer, ne remwa wanatsa, i classé parmi les meilleurs vaccins au niveau mondial. Mhuu ndrongoo za Covid-19 mana zashinda zangia zankentsi ndro. Mhuu wa idaula, le mhuu wa idaula bwana Azali Assoumani, akasiringa sifanya zahe. Hapvo rilio e mwezi 23 ya mai, usiku ikao, tarehi ikao, ndo e raisi wahe jamhuri Azali Assoumani yatsungulwa ili yatrende ha mara ya saya ye Komori, kartsurantsi wonesa ezafanyishiha harumwa e maha mili ya mwiso inu, ani ndo mwaha 2021 ne mwaha 2022. Ne makati yanu wakazi wadjitamka ili wonesa ze rai zahao, djuu mwa ezi zafanyishiha ne zatulwa ndziani ne sirikali, he faida yahe mendelo usoni yahe Komori. Narudunge ze rai zahao. Onkade unu harumwa lesiwa la Ndzuwani, emaraiya waonesa izo wafikirio na ushukuria ze juhudi zahe sirikali holiho harumwa emaha miraru ya mwiso inu zindji zibadiliha harumwa lesiwa, mfano waho mva waho mwenje ikao ngoruhusuo mpongayo waheze hazi zahao za ujipangia emaesha ya usiku. Ya ndani tsiono bizarre, parce que yani ya origine surprise, mana urongolwa anniversaire, yani anniversaire ya État yo ya omo ya kobidi ranlerte we de bonheur. Be mkinishe kama yintro kuma jamana mbevasa, wala karina ta habari. De toute façon, wami leo tsikia leo i discours ya président na ya katulwa radio, ya kotekeleza upande wa i 3 ans ya kama sifete i maha miraru yahe. Hangu je vois bien, voilà, ziliamba mal bien. Welewa. En tout cas, question le yoyo kamba risherehi anniversaire. Na wakati no vani. Yani djela koki ringa rimnani sidza wase maraiya watiti. Rimnani sidza stabu zilo ntsiju. Wakati au moins suku accompagner anniversaire. Ashinde arungule nasi maendeleo yatru. Be waye afanya bilan des personnalités za en personne. Be kafanya bilan za maraiya, za umwenshi ulio wa twabia zilio ya maendeleo, kashinda afanye bilan yo. Azali we urenga ambalo maha, mwaha wa raru. Hangu kaisi important, rifete, mana maesha madzito. Welewa, kaisi important. Amba wantru wafete mana ntsi ina crise. Wasirtsaha, ruone ntrongo nzuzuri vo rifete, amba président asifanya ntrongo. Usherehi siku ini leo siku ntukufu. Mana usherehi ni siku ya leo, yo siku tukufu mana intsi hale yaka. Tamana usherehi, ini kake tsamba ya mtru fulani kata, ini usherehi wantru wajue, amba intsi rika hali yangina na leo rishandje karisi hale raka. Mana djereka tsi karakara renga, Azali katso paravani be. Bwana journaliste wami tu sikasi dala siku ya tarehi ni. Sikasi dala vwa jana, mbia una jana fikiri, mana ini lazima na Wakomori wajue pia. Tsipaka kama menye mpesa, watsojua wanadamu wafanye exemple, wajue, fanyana na malangadzo, kwana ntrongo, tsipaka mba menye mpesa be. Ukamba wantru wanahane siku ini yo muhimu. Mana yo de siku raisi rilo nayo avotewa, azovolwa, avolwe mamlaka yaho vinga i Komori. Vavo hukamba wantru wenahane de uyo, mana yo muhimu wantru watolee intsi dua, wamtolee o raisi alo ntsi ju dua, atolee ne sirikali dua, ile Mungu aribaki rontsi pia. Mana rahapize sirikali vo tsidjapiza tsa ntsi ju. Na mwapize o raisi vo tsidjapiza mana danivinga. Vavo simtolea dua, Mwenyezi Mungu aribarikishe, ata udziro ulo masiwani, ka Mungu avendze, Mwenyezi Mungu amwafikishe ulawe, rike harumwa himida na raha rontsi pia. Pvasa yawahe taarifa habari, wakati mshashi na ukurubia ye tarehi ye Komori yarendeha daula huru, Mohamed Jafar Abbas, mudir jimla mzamani wahe radio ya twaifa, tsi bahi mdzima mwengoni mwa wandru wakaupanga le jimbo la twaifa. Usoni mwa watrangazadji wahe ORTC haonese namna yahe le jimbo la twaifa, ne namna lapangiha ne hali yabidi liduheziwa na rumushili. Zipvira wakati lamba i Komori yakodjunga harumwa république pia. Ridjuwa amba nde République Fédérale Islamique des Comores. Donc, uka ifazi ya hutsamba, wantru watre constitution pia ntsi dju, waweko farudhi. Amba rikane drapeau, rikane na jimbo la twaifa. Wapvo sirikali idja ilance concours wakati wo. Wakati wandza mtru hamwana mtsa bedja musique ka dangadzo langu la pvili na imburu na musique comme, wala wasipia ma jeunes gira vavo. Wasa si mini bande rifanye concours wakati wo. Ilo amba, ripare bahati amba, harumwa zi phase ntraru zaka zahentsiwa. Phase handa koka nde Ndzuwani sélection, sélection Ngazidja, sélection Mwali, kula shisiwa shitowe nyimbo ntsanu. Ndzuwani hule déjà wasi rilawa premier, kamwe Ndzuwani. Mana pvani hautsamba ihimbwe shingazidja, isina tesitia trambo ntrupu. Hata trambo zizo, zingena umenyefu. Tsamba mfano mbili nasika. Wanyorongo namba maso ya eleya. Ndzuwani ika mtru shindru sha eleya, umfa pvwa bahari namba eleya majina senda tu. Ule wa mtru wa mfa eleya baharini ho. Nero ngamba masiwa ya rileya. Ya rileya, ya rilela, shingazidja. Hayo, ketsina pvanu kema pvale, ya pvili, ya, je, ngamba ri, zisiwa zatru zikatru. Uhakantru wa Shindzuani, ça veut dire shintru sha shilo hodari motso shitsani tsopvuha, manyoya yatsopvuha. Hari ngamba zi Komori zahakantru hazo hatwari. Madaka de daula yo, madze onyi pia mwela mba eta. Iyo de bailomba. Ha? Wanyu rongoa daula, mdzona rongoa daula. Ha? Wanyu mrongoa mandimu, mdzona. Wami rongoa amba, bon, ya handa, wanyu ORTC de madhwamana wa handa. Parce que wanyu de mdiffuseur tini national. Mwatadjele jwamba, en tout cas, mdungu Ndzuani, katsina ORTC Ndzuani, no, yo ziani mtsamdu tu. Ben, en tout cas, wanyu mna dhwamana national yahu. Yo hangalia amba, mwamwe itrangaza. Itrangaza ya lazimu. Zile koli ya musomedzewa, isomedzewa ya lazimu. Wamtsa mtsa tayari. Ngwadja na masara limenguni be, wasara itunga. Zo ngere fanya conférence rahi eledza, rahi silipe wantru, wela mana hymne national. Surtout, Mkomori ilo amba, djimbo la twaifa lini. Ni parmi ya ngidjo ya nationalisme mwanadamu lazima ake nayo. Usipata madhwamana leo, usipata, sasa ndo kola ne micro, ndo para ministre, man hinde hymne national, labda watu mpiège. Ndo para. Endelea ne taarifa habari, yandisa ukaya barnamaji ya utanziani tartibu za utwalia namna yaheze tabuhithi za ufanya ili urambushiwa neze hali za maesha zilo na ze famii itilwa ndziani harumwa idara ya twaifa yaheze hisabu. Na misomo ikusudiwa mashababi ya waruhusu wendese ha namna ndjema ze hazi za utunda owakazi ne namna waenshio. Mustafa Abubakar na Mohamed Said wakahadhwir na rudunge maelezo zaidi pvwadzima na Shadali Bwana Madi. Ha ishwabaha sha umsomo ukohendeswa na iwataalamu wa kitekniki uho jumba la twaifa la statistiki, de pvwatilwa ndziani kirasmi zitabuhithi uhusu zihali za maesha zilio na izifami. Imashababi wapara umsomo uno, de wakohendesa umsomo walikianao na izitabuhithi uhusu inamna izi ahali zienshio. Effectivement, randisa e formation. Ini formation ilo kamba isirenga hari ya siku 26. Apvo otsi muda mshashi. Wantru wao rina namna za huwasomesa, ne namna za huwaledza, ata eka mba washinde pvuke nafasi, washinde waswili hari ya malago, washinde wapare ze information, mana msijua amba pvani wanu ndo dzisao maswala, wajue hale mkayo mwema wa mwana, na mkayo mwema wa mdrumshe. Yo tsi ntrongo nyangu, ta ntrongo shamba wakati ilio kamba rina wakati mdziro maore ono. Fu sensibilisation yo, rihentsi shikao, pvamoja neze mbawa za radio mbali na mbali, wantru washindwa wajue namna ilo kamba ndo watsobidi wafanye réunion na ma chef de village, na ma préfet, na ma maire, na wontsi pia, ata eka mba wantru wontsi pia wajue mba pvale pvwa hazi ya daula ifanyishihao, na mwanadamu wontsi ilazimu acontribue, asaidie harimwa hazi yo wontsi pia. Umwalimisho we mashababi yanu ika muhimu ili wadungie ufanya izi hazi zinu ili wajue zilio na izi ahali. Zindrongo rahandisi ngasina ro makadiri harumwa mwaha, ikao e daula hatru, watsaha wanu warisaidiao, warisaidia tarifanya e tabuhithi inu ya uhusu ihele mwana ne mdzadze walio hunu harumwa e masiwa. Ngamdjuo ka ridjilio na ajali zindji, ani pvwakaya Kenneth ila cyclone ila, wadja tsena e Covid-19, apvanu tsena ngarienshi harumwa ndrongo ya guerre tsena, na ndrongo za ndrongo heli yo, yo tsaha wala walo wandru mahafifi, ani wanu rambo vulnérable, wandru wakoza haku. Donc, yo nde mana e daula ya Komori yatsaha, minhum UNICEF, wawasaidie wafanye tabuhithi harumwa ze ndrongo heli yo, ili rifanye ze ndrongo yo. Donc, pvanu ngapvo tabuhithi kayo ngazifanywa mahala pia. Yo halwa ha shimanga si wamba mixte, enquête mixte. Donc, ridjo handza rifanye enquête iyo harumwa ezisiwa zahatru, surtout dahonu Ndzuwani, Mwali na Ngazidja. Upara habari mahususu uhusu zihali zilio na izi arhami malahoni, zino mengoni mwa izi habari muhimu zilindiliwao na natija uhusu zihabari zino. Holiho wakati mshashi ndo wasalia na ukurubie mashindano ya mpira baina ya Cœlacanthes na ekipu ya Lesotho, e raisi wa le kungumanyo la mpira wa mndru, Said Ali Said Athman, haonesa usoni mwe ORTC ya uka ze azma ze namna zontsi zirengesheha ha undro ili ze ntsabuho zinu zipvire ha namna ndjema. Na watezadji wa ekipu ya twaifa ngwalindwao uwaswili pvantsi dju e djumwa ya maudu. Narumwishiliye. Eze éliminatoires zinu kazina ka ukanyangu, hama de keli mzidjuwa mmono, ze ekipu ikao, izo ekipu nkuu rangu Côte d'Ivoire, udja Zambie, hususwan, Lesotho, tsina subuti, tsina udjuwa hamba ka yo ekipu ntiti, mana mmono kaya harumwa eza pvira zila, harumwa groupe rakaya, wandru waka hamba kaya, ekipu ntiti yakaya pvo, ani Komori. Na pvo ridjiqualifié, ndasi na Egypte, apvo, wakati wo Togo na Kenya walawa. Kwadjashinda wadjiqualifié. Donc, ngamfikiri kaya, apvaha harumwa football ilo apvaha, kapvatsi ekipu ntiti, mana hena mndru, nguwano yaani, yadjiqualifié. Donc, haya, ridja tsena, hama de keli wandru wadjuwao, inu groupe ikao mdzima nde udjiqualifié. Donc, yo ketsi groupe nyangu hata, imagine ekipu hama Zambie. Riparo ka bwisi pvala ila 2014, groupe ndzima ndasi nao, wahundru ye CAN ya 2015, ngamfikiri pvala. Wahundru finale, rika ndasi nao wadjiqualifié, wende hata wahundru finale. Harumwa CAN ya pvira, kwadjenda, yapvo wa wandru ikao wadjitayarisha pvao, wadje wawane. Wende harumwa CAN inu ya 2023 ya Côte d'Ivoire. Donc, iyo tsi mbwana, idjoka ukanyangu, sha ngaromba Mungu. Ya ukaya, keli nidjuwao, rangu staff. Udja ema joueurs, he namna walo motivés. Udja madhwamana pia, rangu wadja ula, udja fédération, udja ema supporters, udja ema journalistes, keli wandru pia wahimili ekipu, ngaromba Mungu kaya, ngaridjoshinda rifuzu, inshallah. Na hapvanu wangalizi ndo rikaza ukifu kabisa taarifa habari yahatru ya makati yanu. Eza ribakiya no simushiriani mkamilishe barnamaji ndjema za kheri pvadzima ne ORTC. Asante. Vous aimez votre pays. Vous avez l'envie de savoir ce qui se passe au pays. Vous êtes au bon endroit. Suivez le journal de nos confrères de l'ORTC. Depuis les Comores sur votre chaîne radio préférée, Radio One. On est là que pour vous, chers abonnés. Merci de nous avoir suivis. Et pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et à la prochaine vidéo.